Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Kuɛ la miɛn. Nyaŋgandä. Liŋ yɛn a. Malɛ, malɛ, malɛ. Liŋ yɛn a, yɛn a ita. Amɛn ɣɔn guam mi liɛŋa. Malɛ, malɛ, malɛ. Mi liŋ yɛn a kamɛ a tuam, tuam ŋa̱t. Tham dɛn tuaŋ. Kɛ dee cu tok ca ŋa̱t ca wär. Malɛ, malɛ, malɛ. Mi liŋ yɛn a raan kämɛ tuam, tuam ŋa̱t. Tuam, cɛlɛ tham, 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 tham dɛn tuaŋ. Ɛn ɛ cɔl yɛ tuam. Tham dɛn tuaŋ. I'm sorry. Malɛ, malɛ, malɛ. Okay. Cɛ gɔaa. Bä wä kä ma latdä. Bä dit bä lɛ ŋun walɛ. Bä dit lɛ ŋun walɛ bä lɛ wä kä ma latdä. A kɔ wä kä ma latdä, man latdä news mi tɔɔt mi ci kɔn liŋ ni ma daan. Ɛ news ci kɔn liŋ ni kɛ gua̱a̱ny ci wä kä ci kɔn liŋ bä ni pan bä. Ɛ news mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ tuɔɔk kä jɛn naan ti kɛ ruacni diaal kɔn ci kɔn kɛ liŋ cɛn bä kɛ kui̱ kueth kä ma naan kä kɛn ɛn gul ti kɛ kueth ɛ naan bä. Ɛnɔ. News ɛmɔ jɛn cia nɛnɔ. Ci riɛk cɛ rɔɔdɛ tuɔk ɛn ɛ tekɛ ko̱rɛ kä Ethiopia. Ci ja̱a̱ŋ wëë mi lät kɛn capdiɛn. Ja̱a̱ŋ cikɛ wëë mi lät kɛn capdiɛn kä Ethiopia. Cäŋ ëëdan ëë ca ŋuk kä tëëkɛ thuɔr biɛli. Tëëkɛ thuɔr biɛli ti ci bi ja̱l kam larɛ. Lot ɣöö ci kɛn capdiɛn ci kɛn ɛ ben nyɔk ɛ mi läth kɛn ɛ thi̱n. Ca ga̱a̱ni ci kɛn kɛ nyɔk ɛ mi pek kɛn kɛ kɛ rɛy Ethiopia. Kɛ ci ga̱a̱nikiɛn cikɛ thuk, cikɛ wee mi thuk kɛn. Kä ba ti kä Malakal. Cikɛ ga̱a̱nikiɛn pik lɛɛrɔ mɛ wä naakɛ ko̱rɔ kä wä naakɛ ruac. Lot ɣöö ci kɛn ga̱a̱n ɛ tɔ̱ni ci kɛn kɛ jakä wä. Ci kɛn kɛ jakä wä kɛn ga̱a̱n ɛ tɔ̱tɔ̱. Kam ɛ lɛɛrɔ ma ti na kam ruacɔ thilɛ ram mi lɛl pay attention to it. Cikɛ wee la ɣöö kɛ mi̱th ti naŋkɛ kä Burbiey ti wa kɔak ɛ kɛn buɔ̱nydɛ kɔn ɛ tɛn thɔŋ mi. Ɛ ɣöö kɛ ŋɔaani ti naŋkɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ca kulɛ wä ŋa̱c ɛn tɛmɛ. Kɛn tin kɔn ɛn ci tin ci cop. Kɛn ga̱a̱thni tin ci wä. Ɔ liɛw ca misunderstand ba dɔ̱diɛ la̱thi̱n yɔ. Tin ci cop. Ca fuel gas. Ɛn da̱a̱n ɛ wa mɛn wa gɛɛr yɛn nhiali kɛnɛ mɛn wa gɛɛr di bamni. A jɛn gas ɛn da̱a̱n ɛ ca naŋ. Kä bööt ɛn da̱a̱n ɛ naŋ kɛ kɛ. A gat Pal Kɔr Yɔm Gil. Jɛn ram ɛn da̱a̱n ɛ la mukthul mɛ la mɛn tekɛ bööni kɛ da̱a̱r rɛw. Mɛ naŋ kɛ ŋɔak a jɛ la ɣöö nɛrɛ. Bööt in dɔ̱ŋ in cɔal kɛ man waŋ kɛnɛ jɛn böötdɛ. Böötni da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ni kɛ kɛn böötni te naŋ kɛ fuel gas. Kä naŋ kɛ gas ɛnan wa gɛr di bamni kɛnɛ riey nhial dan bi kɔn bä bök. Ɛn guɔmɔ mɛn dan kula ruac jɛnɛ kɔn ci ruac cɛ ŋua̱a̱ŋ. Kɔn ni di cɔl i̱ Nuääri. Riet in cɔal kɛ Nuääri. Banɛ jɛ päl yɛ walɛ. Thilɛ kɔn ɣöö ca kɔn nɛ ko kɔn canɛ lia̱a̱dan ci kɔn ɛ bɛl. Täämɛ canɛ lɛt kɛ ɣöö nɛnɛ, ɛŋu ba jiɛk ɔ la ɣän. Ɣöö nyieeni kɔn kɛ gua̱n tɛɛr ci kɔn ɛ ba̱ny jɔk. Canɛ nhɔk ni ɣöö ŋu ba jiɛk ɔ. Ɣöö dee ga̱a̱n ro̱diɛn nyɔk kɛ jiec kä Gambɛlɛ. Wekɛn dee thiecdɛ kula ɣöö ɛn kuäär ni thok col. Ɛn cip ɛn di̱i̱t cɛ gɔ̱a̱r pan kä jɛ. Jiökɛ ja̱a̱ŋ nɛnɛ ɛn i̱ gua̱a̱th ɛ ti mɛ ti nɛy thi̱n ɔ. Luɔt ɣöö kɛ kɔr wɛt i̱ kɛ ko̱r. Ɛn ruac yɛ latdɛ kiɛ warɛgak kɛ cɛ gɔ̱r. Gɔ̱rɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn cip. Kua gɔ̱rɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛ thokdɛ. Ko̱mi ɛ jɛn gɔ̱rɛ ruac ɛmɔ yɔ. Kä cɛ ga̱a̱n ni jakä wä. Kɛ wä ba na wä bökä kɛ. Kä bi thurbil bikɛ wä ja̱l. Mi nyuuth ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn in la ji̱ Southern Sudan. Kä ɣa̱c ɣöö guäthkun diaal tin ti yɛn thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱th ba dhil bök. Nyuɔ̱thkɛ ni yɛ ɣöö ba yɛ bök. Ɛ jɛn wut i̱ cɔl i̱ Thok Col. Thok Col cɛ ŋot ɛ kuäärun. Mi cia attention bi ka̱n yɛn walɛ. Thok Col cɛ ŋot la kuäärun. Kɛ ɣöö ci mëë cäŋ ëëdan cɛ nyɔk ɛ lätni. Mëë wal jɔm cua nyɔk ɛ kum. Cua nyɔk ɛ kum wal jɔm kɛ kɛn tiɛ pay bär, kɛ kɛn tiɛ nak kɛ gaat lɔɔkä pan kä jɛ. Kɛn tëë ca naŋ, tëë ca wä päl wä. Kɛ ɣöö la ben ɛ piɛkɛ, ɛ riey nhial ba ben piɛkɛ Malakal. Bɛ kulɛ wä bök lɔɔkä. Kɛ kɛn te kɔn ɛ dee lɔɔkä nhɔk bä bikɛ mat kɛ gaat jiökɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Kä bök ɛ gaatkiɛn kɛ tet. Ɛn tɛmɛ ci kɔn bi ŋot kä ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal. A kɔn kua mac. Ala ɣöö bi ram a kui̱dɛ tɛrɛ la jɛn. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th thil thiac di̱t kä kɔn diaal. A tɛmɛ ni kä buny kɔn kɛ thiac di̱tni. Ca bɛr dee lar. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. A tɛmɛ ni kä lar ɛ thiac di̱t kɛɛliw ɛ wä. Dɔ̱ŋ dee kui̱ni lɔw dɔ̱ŋ ɛ kɛn ci ro̱o̱diɛ luäŋ ɛ tieŋ ɛ mɛthɔ. Ci ka yak yak ti ci ŋot tɔ̱ ni kɛ thiɛy. Mɛn bia ŋa̱c. Ni ɛn pa̱nykun yɛn thiɛŋ nɔ kɔn ti kä larɛ. Mi wä thuɔr biɛl ti di̱t ti ci thuɔr biɛl tɔn mi wä kɛ wä nyɔk. Kä ba pak a thilɛ attention mi kɛn yɛnɛ. A cia bi thiec yɛn thuɔr biɛl ɛmɛ kɛ ɣöö thilɛ gath. Thilɛ pɛk toro mi latkɛ kä Nathɛr. Mi ɛ thurbil mi di̱i̱t mi jäl kɛ jal ɛmɔ dee yɛn thiec ɛ cäŋ ba raan jiök i̱ ci bi lɛ lɛt. Kɛ ɣöö jɛ la security ɔ kä ji̱ ba i̱ kulɛ ŋa̱c i̱ ji̱ lɛt. Ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn buny. Ba i̱ ŋa̱c ni a bi puɔ̱nydɛ mi ca i̱ wuɔc kɛ mi ci nɔmɔ di i̱ gɔ̱r warɛgak ɛn wuɔc kɛ kɛ ɣöö ca security ca la̱t. Kɛ ɣöö ca ti wa näk na kä South Sudan cakɛ ben kɛp cakɛ bɛ luɔc jɔk kɛ jɛn luɔc kɛ kɛ jɛ mɔ. Mi ciɛ lat ruac ɛmɔ ci a bi dee nhök i̱ ba i̱ woc di lɛt. Kɛ ɣöö ci Ethiopia ciɛ gaŋ ci duɔɔr dee nhök ɣöö ben rɛc kä Ethiopia. Min bia ŋa̱c agɔaa. Yɛn ji̱ kuëër gäŋ go̱rɛ ɣöö bia guic. Thurbil ɛ jiɛn ɔ kä Gambɛlɛ ɛ kui̱ yɛ luɔt ɛ go̱rɛ ɣöö bia ciɛk agɔaa. Ci ɣöö ba i̱ moc kɛ yio̱w. Yio̱w pa̱nykiɛn thilɛ ɣä luɔt. Gɔaani kɛk kä ɣöö ba lar i̱ ci ŋak nɛmɛ cɛ lat mëëdan i̱ jɛn ëë kɛn kɛ na. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn gɔaa kä ɣöö bi rɔɔdu pɛl bi rɔɔdu pal wä. Bi duɔ̱ɔ̱r pɛl kɛ ɣöö ca i̱ moc kɛ yio̱w. Cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ba wä lar ɣöö ŋak këëdan ɛ jɛn ëë lɛt cäŋ ëë nööŋ kɛ riɛk ɛmɛ. Ca i̱ bi ŋa̱c i̱ ji̱ raan. Ca i̱ dee moc kɛ la̱t bä kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ba i̱ ŋa̱c i̱ guli a luɛr luɛr di i̱ wec nööŋ naak kɛ yio̱w kɛ ɣöö mi ca i̱ ben kɔk kɛ yio̱w dee ji̱ puɔth. Ca i̱ dee la lɛt cäŋ ɛ ji̱n gɔ̱ɔ̱r mi te ni piny. Ba gɔ̱a̱r i̱ dhil ŋic kɛ ca̱r ɛn da̱a̱n ɛn gaŋ i̱ nyinku. Ba gɔ̱a̱r i̱ dhil ŋic kɛ ca̱r ɛn da̱a̱n ɛn gaŋ i̱ nyinku. Mi beny i̱ duelu piny ɛ kin yɛ kɔn gɛk. Kä ci cuer lɔ ben ci duer cuer ɛ duer. Kɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi dee lɔ gaŋ. Kä beny ɛ ji̱n piny. Mi jak yɛn ga̱a̱thni kä jiɛn yɛn ji̱ larɛ ɛ duerun. Mi cikɛ cop bi yɛn kɛ dhil ciɛk. Ma la riɛk bia yɔt ɛŋu ci ben kɛ mi ci ni mɛ. A ba luk a ba luk a ba lat a ba lat bi kɛn i̱di. I̱ yɔw wa i̱ woc ɛ kɛn ji̱ Gambɛlɛ bi gɔ̱a̱r kɛ warɛgak. Bi gɔ̱a̱r a bi. Ɛn lo̱k kɛ ɣöö ba lɛt kɛ ɣöö cɛ lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ba mi kuackɛ ɛ Ethiopia ba naŋ raar. Kɛ ɣöö läätdä kɛ ɣöö ɛn gat Ethiopia cɛn ɛ go̱r ɣöö bi Ethiopia bɛ tekɛ riɛk. Cien mi naŋ rɛy Ethiopia mi nɛy ti kɔ̱kiɛn wä moc kɛ riɛk cien ɛ go̱r kä cien mi nööŋ raar mi nööŋ kä Ethiopia cien ɛ go̱r kɛ ɣöö ɛn gat Ethiopia. Lot ɣöö bɛ ŋa̱c i̱ ji̱n gat Ethiopia mi diɛl. Kɛ ɣöö ci wecdun ciɛ luäŋ ɛ ga̱a̱ŋ. Mi ɛ ji̱n gat Ethiopia mi luer luer mi go̱o̱ri yio̱w ji̱kiɛn ba wecdun ben däk kɛ kam nath. Luɔt ɣöö ci ji̱ lɛɛt. Nɛmɛ ëë duŋdun yɛn ji̱ lar mi bia la̱t lät ni ɛn walɛ. La na ŋa̱c kɛ kɛ mɛn ci kɛn ɛ la̱t. Mi kɛn yɛn duɔl la̱t ca yɛ ŋa̱c. Ca yɛ ŋäc. Thilɛ ram la yɛ ŋic. Buɔɔdɔr mɛ la ji̱ ka ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱ buɔɔdɔr kä kɛ ji̱ thukä. Kɛ ci kɛn ɛ go̱r ɣöö ba buɔɔdɔr in ba yar. Buɔɔdɔr wun bi yɛn ɛ gaŋ ala yɛn ca bi nöŋ nyieth kui̱c mi kä ca bi nöŋ nyieth kui̱c mɛ. Bia cuɔ̱ŋ ala ji̱ buɔɔdɔr kä. Kɛ ci yɛn ɛ go̱r ba lar i̱ buɔɔdɔr wun la na gaat kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn gaat ci ben te rɛydun tɔ̱ni ti bi buɔɔdɔrun ben moc kɛ riɛk tɔ bi yɛn kɛ ti̱ti̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ɣöö ca bi ben kuɛnh kɛ ba ben kuɛnh yɛ yɛn ji̱ buɔɔdɔr kä. Kä kɛ kɛn bi yɛ ben moc kɛ riɛk tɔ. Mi ci mëë ca̱ŋ ëëdan mi cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ walɛ. Kɛ cäŋ dɔ̱diɛn tiɛtdɛ jɛ nɛmɛ la ɣöö cia duth riɛkä yɛn ji̱ la̱r. Kɛ ɣöö cia thil buɔɔdɔr mi gaŋ yɛn. Ci yɛn ɛ cuäär kɛ kɛ kɛɛl. Kɛn cuäärɛ jäl tɔ̱ni ti bi wä nɛɛkiɛn näk tɔ̱ni. Ji̱n kuäärä kɛny wuth nɛmɛ bi ɛ la̱t ji̱n. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ kɛn bööni cikɛ cop ɛ cikɛ cop ɛn täämɛ cikɛ cop ni kä Makër. Biɛ rialikä. A yɔ mi jɛn ɛ ba yɛ thuk kɛ jɛ yɛ thuɔ̱k ɛ thi̱n. Ɛ kɛ ci loc jɔk nyɔk. Cikɛ tëë kɔn ëë ca lɛp tëë ci wä tëë cia pal wä. Bi thok cuɔ luaak ɛ kuäl ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n wut mi lät weydɛ. Mi cɛ kuäärɛ mi cɛ pɛl kɛ cɛ kuäärɛ thöp ɛn thok col. Kuäärɛ puɔ̱nydɛ cɛ thöp. Kɛ cɛ mi ci nɔmɔ cɛ dee lat kärɛw ciɛ thuɔ̱k ɔ nɔmɔ. Mi jɛn jiath ɛn di̱i̱t kä ɣa̱c ɣöö dee a tiak. Bi ram ɛ lɛɛr kärɔadɛ kɛ ɣöö ca na dee duɔl riɛk ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ram ruac kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ca go̱o̱r. Thok cuɔ luaak bia nyök ɛ nin. Kä bia ti̱i̱t ɛ gɔaa. Yɛn Junubä Sudan kä ɣa̱c ɣöö. Kä yɛn dee jɛn da̱a̱n ti dɔɔr kɛɛliw warɛgakdɛ cua jɛ nyɔk ɛ consider. Ciɛ kuäär ciɛ lät. Kɛ jɛn ruacɛ kärɛw. A ku wä kä Kiir. A ku wä kä Kiir. Puɔ̱nydu ji̱n kɛc ŋuth cu kɛ jakä wee nyɔk. Täämɛ cikɛ rɔ nyɔk ɛ loc ni thi̱n kɛɛl. Kɛnɛ Gatluak Lɛw ëë wa ciɛ thuɔ̱k cɛ ŋi̱i̱dan. The same thing cɛ ŋot kɛ mi tekɛn kɛɛl. Mi ca lar inɛ mɛ tëëkɛ riɛk a thuɔ̱k tëëkɛ riɛk. Ci kɛn nɛy dɛ kɔn bi wec lɛ ben däk kɛ kui̱diɛn wec bä di yɛ kaap cuɔ̱ŋ kiɛ di yɛ jakä te wanɔ. Ji̱n kɛny ŋuth ɛ ba wec. Yɛn ɛ wäl cuɔl. Mi cɛ riar dɛrɛ mɛ dee riap kä dee yɛn ɛ wec ja te cuŋkä. Ɛ kä ci loc jɔk nyɔk ɛ bikɛ wec bɛl. Dee ni kuot ɛ kɔn bikɛ yiëë kä wuɔth kɛ yiëër. Ɛ kä wuɔth kɛ yiër bikɛ wä lɔk kɛɛl kɛ yiër. Kɛ ɣöö ca bi luɔ̱c ni kɛ jɔk wuɔthɛ ni kɛ yiër mi wä kɛ cop. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ lɔ luɔ̱ny gua̱a̱k kui̱ yɛn ɛ wuɔthɛ ni kɛ yiër thilɛ mi latkɛ. Kathara kathara kä diaal. Thilɛ kɔn ŋu kɛ mal cɔtɔni. Bɛ wä jaac kä ruaadɛ. Wuɔthɛ ni kɛ yiër. Bi ma lat kɛ thok col. Kɛnɛ Gatluak Lɛw bɛ cu pɛl. Kap kɛnɛ yɛ ko̱r ba yɛ cu kap ko̱r. Kɔn tɛmɛ cikɛ cap lath kɛ ni da̱rɛ wä tini tëëkɛ Nathɛr mi bökɛ. Wal cikɛ ga̱a̱th ni jakä wä. Bɛ cap kulɛ bɛ la raar guamɛ bökɛ Nathɛr, Nathɛr ba duany ma jiɛ thok col kä cɛ böö ni jakä wä. Kua dɛy mec ni lɛ thuk lɛɛrɔ dɛy mec ni run in wee riey nhial ben dɔ̱ŋ dee riey nhial dee bökɛ kɛ. Kuakɛ lɛ thuɔ̱k baŋ lɛɛrɔ duacɛ kɛ duacɛ kɛ ca capdan bi kulɛ ŋa̱c. Mɛ cɛ kulɛ pɛlɔ. Yɛn nɛy ti ŋot kuäär kä tɔ̱ ni tɛmɛ nɛmɛ tiɛtɛ jak gɔaa. Yɛn gaat Nuääri ti te kuäär kä tɔ̱ tɛmɛ nɛmɛ tiɛtɛ wurɛ cɔl i̱ thok col. Kɛ ɣöö kɛ yɛ la kua̱r ɔni. Kɛ ɣöö kuääri wi̱i̱ yɛt luɔt ɣöö yuɔrɛ ni ŋa̱t. Yuɔrɛ ni talimat kä ruaadɛ ti diaal ti ni kɛ nyinkun yɛn gaat Nuääri. Kɛ ɣöö cɛ bi wä tekɛ tɛ̈r kɛ tɛ̈rikun. Mi ci yɛn kuäärun bi lɔ tit yɛn Nuääri bi yɛn kuäärun lɔ yar kä ro̱dun thilɛ wi̱i̱ yɛt thilɛ jɛ ŋuthɛ. Duŋ thuu col ɛmɛ bi ɛ lat yɛn gaat Nuääri tin kɔn ɛ te kuäärkä. Ci ji̱n dhil in kɛ a go̱rɛ ɣöö bi nɛmɛ bi riet thi̱n. Bi riet thi̱n ɛn ɛmɛ. Ciɛ bi pal wä baaŋ. Ko̱o̱mi kɛn a cuɔ̱ŋ kä mɛn bɛc ni jɛn luɔt ɣöö dee kulɛ ŋäth di run tomorrow tëëkɛ mi di la̱t. Mɛ tekɛ thok colɛ biɛ loc ji̱n. Ji̱n dhil li̱ŋ. Kɛ ɣöö thok col cɛ dee la̱t kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Mëëdan ëë kam jɛ kuäär kä ɣöö bɛ lɔ̱a̱ kuäär kɛɛliw a ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ dɔ̱ŋ dee a duɔl la̱t. Mi gul yɛn lëp ni dhɔrun ɣööŋ kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ bä ŋɔc riɛk kä Ethiopia go̱r ɣöö bi yɛn pay attention to it. Ni ɛn duɔ̱p lam dee lɔcdɛ jiɛk kɛ ɣöö ca bi̱i̱dɛ lɔ ba̱ny ram mi te baaŋ nɔnɔ. Wi̱i̱ yɛt ciɛ Doctor Machar ɛn duɔl kɛ ti diaal bɛ duɔr ɔ car ɛ jɛn ti nɛmɛ ni nöö. Ti diaal ɛ ruac ruac ɛ tɔ bikɛ lat jɛn. Yɛn gaat Nuääri. Bi kɛny ŋuth bi ɛ luäk ɛ ji̱n. Kä puɔ̱nynɛ kɛny ŋuth bä cɛ bi pal wä kɛ ɣöö jɛ ram ɛn daanɛ te thok. Bɛ kui̱dɛ la̱t. Ba kulɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö i̱ ɛ ŋa. Kɛnɛ wäl col bikɛ kui̱dɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛ kɛn te ɛn gua̱a̱th thia̱k ɛmɛ tini ci kɛn dhɔriɛn bä päl. Kɛ ɣöö ŋotdɛ cäŋ kuany ni kɛ walɛ la kua̱r Jinub Sudan ŋotdɛ dee kɛn ruac. Dee ruac kɛ ko̱r kä dee ruac kɛ whatever ɛn tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ wuni bikɛ kui̱diɛ la̱t. Kä yɛn kua̱r diaal ɛn kɔn ɛn te kä Jikäny area. A wäni kä Luŋ Cuk. Guɛcɛ nɔmɔ. Ji̱n kuäär Luŋ Cuk. Bi ca̱r bi ɛ mat kä mɛn ba la̱t. Ɛ wäl col. Kɛnɛ kuäär ɛnan ti kä Maiwut guɛcɛ jɛ ba yɛ kulɛ ŋa̱c kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kɛ ci yɛn bia kua̱r baaŋ baaŋ ca yɛ käm la̱t baaŋ. Bi wi̱i̱ yɛt ɛ kulɛ ŋa̱c gulɛ ti kɛɛl kɛ na. Ɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk ɛ bia rɔ nyɔk ɛ päl piny. Cikɛ mëë ci kɔn wä cɛ ŋi̱i̱dan. Ɛ rietdun jɔc. Bia rɔ̱dun mat di wäl col kɛnɛ kɛny ŋuth. Bɛ kulɛ jɔɔc i̱ yɛn ji̱ ith mɛn tekɛ yiëë kɛl. Nyaanɛ ni yiëë kɛ yio̱w Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ na dee nyan wuɔthɛ kä yiër barɛ kä yiër. Rɛɛtɛ jɛ dɛɛrɛ kä wä ɛ kä lɔk. Bi löny kä wä da̱a̱k. Nɛmɛ cua ji̱ nyɔk ɛ päl wec mëë cä ŋi̱i̱dan. Ni ɛn kɔn cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ci kɔn kuäär dee jiäk kä Jinub Sudan kɛ ɣöö thil mi ci kɔn ɛ la̱t mi wä yɛn ɛ pal wee nyɔk. Ba ŋa̱c i̱ gul kɔn thil luɔt kɔn ji̱ yieth. Kɛ ci kɔn bi wä ŋa̱th ni rɛw kumɛ Kiir kun a lɛ bökä jɛn na den a rɔ̱diɛn wä cuɔth duëël ciɛ mari. Ji̱ dee yɛ rɔ̱dun cuɔth duëël ala yɛn. Kɔk yɛn kɛ ro̱l bunyni. Naŋ yɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdun ba bä bar i̱ yiëërun kɛ kɛ bök kɛ yɛ nhial. Nakä gaatkun kɛ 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 yio̱wdi tëëdi yio̱wdi cam yɛn kɛ tɔ. Kuɛ la kuän yɛn i̱ kuän di yɛ cam rɛy nhial. Kɔk kɛ dueelu. I̱ ŋuäni ɣöö bä wä thaar rɛy nhial cäŋ cäŋ. Ɛ cäŋ a nhial mi cɛ di̱t thok gua̱r i̱ thal thi̱n. Di yɛ kulɛ cam di yɛ kuän mi thiäŋ a pi̱w. Rɛy nhial. Ku duel ɛ dɛk. Ci gɔ̱a̱n ɣöö ti duel mi thok kuän. Duel mi thok kuän kɛ ɣöö yɔɔ ci puak di niɛn. Dee puɔ̱ndu leth ci gɔ̱a̱n i̱ jɛn kä ɣöö ti riäŋ kä bi nhial. Ji̱th ku luäny. Di mi̱th kä baba näk ni ji̱. Ɛ jɛn ta̱a̱n lat kɛ jɛn ɛn ɛ kɔn ji̱ kɛny ci nɛy wä kɔɔr ki Kiir Mayar. Ɛ jɛn tëër inan dee tɛr ko̱r. Wä kɔn kɔɔr Kiir. Kɛ ba kɔn bɛ näk. Kuɛ la kui̱ny ŋɔaani mi ni̱n di. Ram mi lat ɣöö bɛ näkä. Gɛɛrɛ thurbil no̱o̱ŋɛ jɛ gua̱n tɛɛr. Ba kulɛ wä nyök ba gua̱n tɛɛr wä ka̱m kɛy ba kulɛ wä nyök juc. Kɛ thurbil. Kuɛ la kui̱ny ŋɔaani mi ni̱n di. Ɛ pɛl ɛ mith. Ɛ wuni ɛ dhɛ wec ŋu cua ji̱ kɛ la̱t inɔm. Yɛn ji̱ yi̱i̱th ɛ rial a ro̱o̱kä. Ŋu ba yɛl ɛ leny ɛ li̱i̱t ja̱ŋ ni mɔ. Kɛnɛ puɔt cɔt gɛɛri kɛ nyaŋ lɛŋ ikiɛn kɛl ŋu bi kɛn yɛl ɛ leny ɛ kɛ buɔ̱m. Ëë tɛɛr kɛn ɛ ko̱r. Mɛ bi yɛn guic ben thöpä käm yɛn ɛ ja̱ŋ mi thilɛ mac i̱ dueecä. Kä cia luäŋ ni ko̱r jalap. Dee yɛn guicdun ben thöp cɔl kɛnɛ. Ɛŋu lot yɛn ɛmɛ bi gaatkun ku lɔ wäni. A ɣöö bi na kua̱r a ba kuäär Junub Sudan a ba jek. Kua̱r wec a ti nɛy thi̱nɛ nɛy te kɔn te ci kui̱diɛn win kä kɛn nɛy la kuany kɛ la kua̱r ɛn tɛn. Mi ci kuäär ben mi ci kuany ben ba yɛ dhil kuany la kua̱r ko̱o̱m ëëdan ëë ca ko̱r ëë di̱t ëëdan. Ca win wecdun ba ŋa̱c i̱ bia wec luäŋ kɛ ruec. Kɔn ji̱ yieth bi kɔn wun kulɛ jek kä ba ŋa̱c i̱ kɛ kɔn kɔak ti la kɔakɛ. Wä lunyni ja̱ŋ jɔk banɛ wä kɔɔrɛ bi wec da̱ŋ nyɔk. Mi wee wiaa rat dɔ̱diɛn banɛ wä kɔɔrɛ bi wec da̱ŋ nyɔk bi kɔn kuäär kulɛ jek nikɛ. Kä ca kɔn ŋa̱c kɛ nɛmɛ. Dee na thiac nɛy ti kuɔr dee kɛnɛ thiac kɛ minit. Kɛ luaŋ kɛl i̱ ci li̱w ba wä yio̱o̱k ci luaŋ, ci luaŋ diaal li̱w. Ɛn ɛ jɛn ɛ bäkɛ ɣä. Ciɛ nhɔk ni TV. Ba kä ɣöö nɛmɛ ci lɔcdä jiääk ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö ca mi ci mëë cäŋ ëëdan ëë ba na bäm bökɛ jɛ nyɔk. Nyɔk jɛ kɛ lätni. Jɛn ëë ci kɔn ɛ nɛn cäŋ ëëdan la kä wi̱i̱ a piɛkɛ. Kä mëë la kal wakä gaat lɔkä wakä bökɛ kɛ. Ni mi ci nɔmɔ ci mi dee ruëc. Mɛ ku kɔn ka̱ny la ka̱ny tëëk ɛ Riɛk Macar mi pen kɔn ko̱r. Ku Riɛk Macar ɛ jɛn piɛk ɛmɔ tɛmɛ. Ɛ jɛn piɛk ɛmɔ kä Gambɛlɛ ka piɛk ɛ kɔn. Buar ɛn ku kɔn ɛ lɛ jiäk. Kä kärö, kärö, kärö. Ku kɔn ka̱ny lɛ bä ka̱c. Piɛk kɔn kɛ ɛn lia̱a̱. Kä cam kɔn yio̱wkɛ. Kä bi kɔn ɛ wä cak ram mi te ni gua̱a̱dɛ. Riɛk ɛn ci kɔn kulɛ pen ko̱r ja̱a̱nikä. Kä nööŋ kɔn ri lia̱a̱k ɛ tet. Kuɛ la ŋa ba kulɛ kuany kɔn. Tëëkɛ ram mi jiök ɛ tet ɛ ji̱n waŋ dhɔru. Mi dee wä kuany ala kuäär guic yɛn ɛ dee Salva Kiir Mayardit dee a la̱t. I̱ ben yi wä kuany kä jiök ɛ ni ji̱ kɛ tet i̱ waŋ dhɔru. Kuɛ ji̱ la ka̱m kuäär ɛ ji̱n ŋa. Ji̱ ram ɛ kämɛ kuäär ɔ ji̱n ŋa. Kä ci dhɔru waŋ pan kuec la believe i̱di. Kä ŋɛɛ jɛ thil i̱ luɔt. Ji̱n jiöödɛ jiök ni ji̱ ber, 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 ber. Cam nɛmɛ, cam nɛmɛ. Ku ji̱ la ŋa dee ji̱ ka̱m kuäärä. Yɛn gaat ɛ kɔn ɛ ca kuany ɛ la kua̱r ɛn tɛmɛ kä yieth. Rial ro̱o̱kä. Yɛn kuäär Maiwut kɛ kuäär Luŋ Cuk. Kɛ governor run. Kɛ kuäärun wäl col. Ruacɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wut mi cɔal i̱ Thok Cuɔl Luaak. Cɛ pak kä yɛ. Ci raandun. Ci yio̱w cikɛ gak kä Salva Kiir Mayardit kä jɛ. Cɛ thɛ wɛy. Ɛ mëë latdɛ jɛ pan kä jɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ jiäk gua̱a̱mɛ bi nɛy ko̱o̱t tuɔɔk gua̱a̱ bi nɛy kɔkɔr wɛɛdi ni. Go̱o̱ri ni ɣöö ba yɛ wä näk. Kɛ ŋäcɛ guäthkun ni yɛ nɛy ti ti thaar Jubä tɔ̱ni wëë yɛ wi̱i̱ a yɔ̱ɔ̱t ɛ puɔ̱ɔ̱ni. Kɛ ɣöö ci lɔcdun ɣaak bä dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi mi̱i̱th bɛ jäkä ŋɔak bi raan wee ɣɔɔ biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wa näk ni puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n ɛ mi wëë wä lat ba wä näk ni jɛ. Kɛ rɛy nhial. Ciɛ raandun. Kɛ ɣöö cɛ kuɛn ɛ jek already cɛ lɛ kɛɛr kɛ ɣöö bi dhɔriɛn ba pi̱w. Ɛ Salva Kiir Mayardit a ŋäcɛ jɛ. Ɛn ɣöö ramdan ɛ ca ɣa̱ yɛr ca lo̱k kä ɣa̱c ɣöö. Na mi ti na raar ram mi lät mi jiääk thilɛ kɔn kuäär mi nyuakä kɛ kip ala yuɔr kɛ raar. Ko̱r ti kɔn ko̱r ala yuɔr kɛ raar ba jiök ku nyuuth dhɔru. Ba ram mi rɔ̱diɛn ɣɔn mɛni cäŋ ɛn canɛ cop. Jɛ la lat kɛ nɛy ti ti raar. Nɛy ti ti ko̱r kɛ tɛ ram mi ci mi jiɛk lat la ŋuɔk ŋuɔkdɛ ba jiök ku nyuur kudu. Ko̱ ca go̱r ba nɛk mi tëë thiɛk kä bä dee nɛk no matter what dee bar dee wä. Ko̱r ti na ko̱r tomorrow mi wec wä gɔaa ba warɛgak ni ku ka̱m raar ba ŋuak bä rialikä. Ba ram mi luäŋ päl piny ba kulɛ jiäk täämɛ te ni na ko̱r. Mi te na ko̱r thilɛ pälikä. Ram mi guɛc kɛ mi te cuot cuot inɔ mi ka̱n inɛk a ka̱n ŋuäk dɛ yɔt ba jiök inyuuri. Jɛn gua̱a̱n ti kɔn thi̱n. Thilɛ pälikä today. Jɛn ɛmɔ dee pek thi̱n. Wut mi cuali Thok Cuɔl Luaak. A baŋ cɛ nyɔk kɛ jek kä Nathir. Mi kɛ yɛn gaat ca dap kä Nathir. A bɛ yɛ kulɛ nyɔk ɛ dööl kɛ ɣöö bɛ yɛ nyɔk ɛ dööl run. Mi yɛn tɔ̱tɔ̱ni wä pal wä. Cɛ yɛn kɛny ŋuth mi wi̱i̱ kä wä pal wä. Bɛ yi dhɔl forever. Yɛn ɛ wut mi cɔal Wäl Col. Barɛ ni kɛ thi̱n. Kä mi wä yɛn kɛ wä pal wä kä gaati. Mi wä yɛn kɛ wä pal wä yɛn gaati te kɔn ɛ te kä Luɔ̱ŋ ɛ Cuk. Kɛnɛ gaati te te kä ŋa̱t kä wecɛ mɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci gaati cikɛ mat kɛn diaal. Ji̱n kuäär Mac Wut kɛ kuäär Luŋ ɛ Cuk. Mi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca kɛ jakä wä. Ci Wäl Col kɛ jakä wä kɛnɛ kɛny ŋuth. Thilɛ pälikä. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ci gat imat. Bia kui̱dun gaŋ ɛ yɛn kɛ ɣöö bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ luäk ben kä yɛ. Bi luäk Kuɔth Nhial bɛ ben. La na ŋa̱c kɛ kɛ mi ca la̱t a la kɛn bia duɔ̱ɔ̱r la̱t ila yɛn. Ba yɛ ŋa̱c kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Liɛp ja̱ŋ a tekɛ yɛ mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ luny kä yɛ. Nɛɛkun diaal yɛ thiac tɔ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ luny yɛ ɣöö thok wa bikɛ wä thi̱n. Bia ŋa̱c a gɔaa i̱ bi ŋu tuɔɔk. Ci raar rɔɔda mat kä buth, ci rɔa mat di rɛy dol kɛ kɛ dual wukɛ yi duɔth kärɔa gɔaa ni ɣöö barkɛ ni ji̱. Tëëkɛ däman wi̱i̱ tɛ̈ɛ̈mɛ ca näk mëëdan ɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Jiäkä ni jɛ pur. Kä ilɛr. Cu nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny ɛ cɔɔl. Cua bar cua waŋdɛ yɛn. Mëë ca bar. Cɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny jiök kä kumɛ ni mɛ. Kumɛ mɛ ca bɛ loc piny ca bɛ pur bɛl thi̱n. Kɔn diaal kɔn nɛy tëë go̱o̱rɛ ni kɛ nyanya wanɛ bä kä walɛ. Bi kɔn diaal li̱w. Nɛy tin bi kumɛ ni mɛ cam. Kɛn kɛ dee ben. Nakä ɣä. Cua näk free. Cua näk free kä tëëdi ɛn i̱ nyuɔn ba̱ny bi li̱w. Before kɛn ɛ kumɛ ni nɛn. Ci raan bi pälikä mi ɛ ji̱ ram bi tekä kumɛ ɛ ŋi̱ci rɔɔdu ji̱n gat kä kumɛ ci raan bi pälikä. I̱ kɛ dämuɔɔr i̱ kɛ guur i̱ kɛ gatdu i̱ kɛ ciekdu. No, ciɛ ji̱ raan kumɛ kä. Kɛ ɣöö lät ni future. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bi lɔ tëk cäŋ li̱w wi̱i̱ thil i̱ luɔt. Gɔaa ni kɛ̈k kä ɣöö cupɛ ɛn wec ɛmɛ kɛ ɣöö ci ŋak rɔɔdɛ thöp. Mi wakä wä pal wä. A ga̱a̱ti. A wä ga̱a̱ti kɛ wä pal wä. Yɛn ji̱ may wut, ji̱n kuäär may wut kɛnɛ kuäär luŋä cuk. Wä ga̱a̱ti kɛ wä pal wä kɛn ti̱ti̱ni. Kä bi yɛn rɔ̱dun mat kɔɔr. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa canɛ riaw. Kä mi guic yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ lar ɣɔ̱da turn back. Bia mɛ lat yɛn mɛ la wuni ja lät bi yɛn la̱t. Kä guiɛ jɛ ci gat kɛ bi pal wä. Ci kɛny ŋuth ɛ bi pal wä cɛ bi cop cɛ bi tuɔɔk. Jɛn ɛmɔ dee ba̱ny yɛ mɔ. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn wa̱thi̱n. Jɛn tɔt mɔ wa̱thi̱n kɛ jɛ mɔ. Kɛ security mi ti na kä border kä bia security dun bi yɛn a thɔl ɛ riɛkdun. Jɛn a tëëkɛ wi̱i̱ ti ca gaat ka moc kɛ in kä lɔr cip. Cäŋ a dɔ̱diɛn ci wec gɔaa kɛ la ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tɔ̱tɔ̱. Cäŋ a yɛn wec yɛn göny kä kumɛ kɔn ni thilɛ nɛy thiaŋ mi di̱i̱t mi la ben kä thilɛ te wecda te cucɛ kɛ ti̱ti̱ni ca yɛ mal a luakä. Kɛ thilɛ yɛ deserve yio̱o̱ni. Kɛ ŋa̱ckɛ yɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kä thilɛ yɛ lät ti la mal a ka̱m kɛ yɛ. Kɛ ŋa̱ckɛ yɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni bia ku wiee ɛn gua̱a̱mɛ thilɛ mi jiäk yɛn. Kɛ kän yɛn kumɛ kän yɛn contribute. Gua̱a̱ yɛ li̱w na. La ka la̱thkɛ kä document. Ni da̱a̱ wec ba ŋa̱c cäŋ a dɔ̱diɛn wec ɛmɛ cɛ contribute nɛ cäŋ ɛ cɛ bɛc. Cäŋ ëë ca riɛk ci nɛy ti cikɛ contribute kɛ ti̱ti̱. Cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛ cäŋ ca yɛ bɛ miɛt. Ba document ni wä tit ba kɛ wä guic mi cɛ te kuäär mi di̱i̱t mi la ŋuak ɛ ciɛk cäŋ ɛ ca yɛ wä ciɛk. Ba yɛ moc kɛ mɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ cia contribute. Kä mi ci yɛn wä kɛ do̱r buɔth kɔɔr thɛ mi la ka̱m kɛ yɛ. Nyiŋ walɛ kä cikɛ nyiŋ riɛŋ kä danɛ ti. Ɛ future bi lɔ ben kä gaat kɔn. A raan lät ɛ cäŋ cucɛ. Kɛ thil tik ji̱ kɔn kɛ. A raan lät ɛ cäŋ cucɛ. Ci ji̱n kɛny ŋuth bi ɛ la̱t cäŋ cucɛ. Kɛ ti dɛr luɔl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dɛr cie muɔɔr min ti thi̱n bɛcɛ. Kɛ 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 la kua̱r ɔni kä Jubɛ. Mɛn daan ɛn bi luäŋ thi̱n bɛcɛ mɛth ɛ Kuoth Nhial. Kɛ la kua̱r yio̱o̱ni tɔ. Kɛ la kua̱r kä jiɛc tɔ. Kɛ la kua̱r kä political tɔ. Mi wi̱i̱ luäŋ bi ɛ lar ɛ Kuoth. Kɛ ci mi tɔt. Kä kɛn tër kɛn i̱ ja̱ŋ tër kɛn i̱ jɛ kumɛ ci kumɛ diɛn. Run bi kɛ lɔ a can. Kɛ lät kiɛn kɔn cakɛ bi lɔ ka̱m gaatkiɛn. Bi ja̱ŋ ro̱o̱diɛ lɔ gel kɛ kɛ. Bi ja̱ŋ ɛ kulɛ lɔ ka̱m bɛr kɛn la̱t ɛ tɔ̱ni. Bi nuääri lɔ a puɔ̱ɔ̱cdi tini jɔk wec. Ɛn tɛmɛ kɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ lo̱k kɛn i̱ wut i̱ cɔal i̱ Doctor Machar lo̱k kɛn i̱ rɔ. Ci ruacdä thuɔ̱k. Jɛn gua̱a̱th tɔk nɔmɔ pek thi̱n. Ɛn i̱ thank you. Biba Doctor Machar biba. Biba Southern Sudan biba. Biba South Sudanese nation biba. Maro diɛn sorry kɛ tin diaal in ci tuɔɔk walɛ cɛ gul ben kä lany bä kä gul nɛy tekɛ problem mi di̱i̱t. Mi ci tuɔɔk kɛn ɛ sorry ciɛ mari mi cia nɛn kä lany thilɛ ŋu ɛ jɛn ta̱a̱dɛ bia pälikä. Ca parɛ ca mat kä pär diaal kɔn ci tuɔɔk kä yɛ. Ɛ jɛn lɔcdä jiɛɛk kanɛ ŋa̱c kual ŋa̱c mindan. Ɛn bia pälikä. Sorry. Jɛn ɛmɔ bia ŋa̱c ɛ parɛ kɛ yɛ kɛɛl duŋ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ri̱th ɛn duɔ̱ɔ̱r. Bi gaat bikɛ lɔ tekɛ mal. Bɛ tekɛ mal. Thank you. Luɔt tëë ku pek.